Baake. Bisimila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N ka jamaa moo bee kontoŋ. A ka a la jamaa moo bee kontoŋ na. N be n na kafu doolu kontoŋ na. A ka a la kafu doolu kontoŋ na. N kanu musoolu. A kanu musoolu. N kanu kewolu bee. A kanu kewolu bee. Aniŋ i la ɲaatonkoolu. Aniŋ i la ɲaatonkoolu. N ŋa ali bee kontoŋ. A bee kontoŋ. Baadiŋyaa la. Baadiŋyaa la. Kanunteyaa la. Kanunteyaa la. Aniŋ misilimeyaa la. Misilimeyaa la. Aniŋ bankudiŋ kiliŋyaa la. Aniŋ bankudiŋ kiliŋyaa. Nte maŋ ɲaŋ na ka diyaamu. A ko ate maŋ ɲaŋ na ka diyaamu. N na alifaa baa diyaamuta daameŋ. N na alifaa baa diyaamuta daameŋ. N fo sata koto ko n koto kee fanaŋ diyaamuta. A koto kee fanaŋ diyaamuta. Wo diyaamoo baŋ ne. Wo diyaamoo baŋ ne. Woto niŋ i kontaanita. Niŋ i kontaanita. Woto comme ça, i ka kuu le ke i maŋ ɲaŋ na ka. Wo ye alifaalu jansa doroŋ. Yeah. Jansaroo le mu. N ŋa ɲiŋ tara le komi koto kee ye a fo ɲaameŋ. N ŋa ɲiŋ tara le komi koto kee ye a fo ɲaameŋ. N faamaaɲolu. N faamaaɲolu. Kompinoolu ka i deŋ na le. Kompinoolu ka i deŋ na. Fo a ye a naati. Alhamdulillah. Bari wolu ka a ke ɲaameŋ. Wolu ka a ke ɲaameŋ. Ko n fanaŋ si a ke wo ɲaama. Ko n fanaŋ ye a ke wo ɲaama. Saŋ wo saŋ. Saŋ wo saŋ. A dooyaata ɲaa wo ɲaa. A dooyaata ɲaa wo ɲaa. I ka i waliŋ ne. I ka i waliŋ ne. Buuɲaa miŋ be i teema. Buuɲaa miŋ be i teema. I ye wo kotuyandi. Aduŋ nte fanaŋ be ɲiŋ laahidoo taa la le ko. A laahidoo la le. Saŋ wo saŋ. Saŋ wo saŋ. N bi naa le n ŋa ali kontoŋ. A bi naa le kontoŋ. Bayila. Saŋ wo saŋ. Saŋ wo saŋ. A ko a bi naa kontoŋ na. Ali ye meŋ ke teŋ. Ali ye meŋ ke teŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Cosaanoo diyaata. Kontaanoo diyaata. Cosaanoo diyaata. Cosaanoo diyaata. Cosaanoo diyaata. Cosaanoo diyaata. Aadoo diyaata. Aadoo diyaata. Ali ŋa n na tariku kotoolu. Ɲiŋ ne mu n na tariku kotoolu. Ali ŋa i muta. Ali ŋa i muta. Ali ŋa i bambandi. Ŋa i bambandi. Moo doolu ka a ke ɲaameŋ. Moo doolu ka a ke ɲaameŋ. Ali fanaŋ ŋa a ke wo ɲaama. Ali ŋa a ke wo ɲaama. Miŋ be keeriŋ bii. Meŋ be keeriŋ bii. A ye n na hadamayaa le taa ka a bambandi. A ye n na hadamayaa le bambandi. N na baadiŋyaa ka a bambandi teŋ ne. A ye a bambandi. Aniŋ bankudiŋyaa ka a bambandi teŋ ne. A ye bankudiŋyaa bambandi. Aniŋ cosaanoo bee ka a bambandi. So, Ousseynou fanaŋ. Ousseynou. N na alifaa baa. N na alifaa baa. A maŋ tara jaŋ ɲaaɲandiŋ. Ousseynou moo fuloo. N na commando be jaŋ. A commando be jaŋ. A be n fee jaŋ. A be n fee jaŋ. A be n faasaa kaŋ. A be n faasaa kaŋ. A be n encourage kaŋ. A be n motivate kaŋ. A be n inspire kaŋ. Yoo. So, Meeroo, jee fo baŋ. Jee fo, n be lamoyi kaŋ ne. Ntelu karanta koobaa daa la. Yoo. Bari, UDP. UDP. Be ɲiŋ bankoo mara la. A be ɲiŋ, sallahu, a be ɲiŋ bankoo mara la. Sallahu. UDP, UDP. UDP. A be ɲiŋ bankoo mara la. A be ɲiŋ bankoo mara la. Fo faw. N ŋa miŋ ke bii. A ye meŋ ke bii. A ye meŋ ke bii. UDP a be ɲiŋ. Niŋ UDP naata ɲiŋ bankoo kaŋ. UDP naata jaŋ. Gambia be muru la naŋ. Gambia be muru la naŋ. Because meŋ Gambia soto de. Gambia be muru la naŋ. Sallahu. Ɲiŋ miŋ bee keta jaŋ. Ɲiŋ miŋ bee keta jaŋ. N ŋa ɲiŋ ne tara. N ŋa ɲiŋ ne tara. Bari moo ye miŋ loŋ. Moo ye miŋ loŋ. Wo le ka a ɲaabo. Wallahi, wo le ka a ɲaabo. Niŋ a be duŋ na kuwo doolu la. Moo be duŋ na kuwo doolu la. A maŋ a loŋ. A maŋ a loŋ. UDP, Gambia be muru la naŋ ne. Gambia be muru la naŋ ne. Gambia ɲanta muru la naŋ ne. Gambia ɲanta muru la naŋ ne. Fo kaŋ kuu jamaa la. Kuu jamaa. A be muru la kuu jamaa le kaŋ. Inshallah. Inshallah. N kontaanita baake. A kontaanita. Kadijatu. Kadijatu. I niŋ i la bala, i niŋ i la kafoo moo bee. I niŋ i la kafoo moo bee. Bee denta ɲiŋ kuwo la. Bankoo moolu la baluwo, a bee koleyaa be kafu kaŋ ne doroŋ. Aduŋ ɲinnu maŋ economy taamandiriɲaa loŋ, i maŋ feere landi, meŋ si a sonoyandi doobaalu kono. So woto teesitoo le be Gambiyanoolu bulu. Niŋ ɲinnu be siiriŋ jee, koleyaalu de wo, ŋa wo ɲiŋ laa wo ma, n si ɲiŋ laa wo la, kuwolu be koleyaa la le doroŋ. Baluwolu be koleyaa la, esansoo fele a be mankiriŋ ɲiŋ waatoo. A bee, you know, management loŋ, maral ɲaa jawoo doroŋ. Bankoo ye taa fo esansoo be manki la. Saayiŋ kuu wo kuu. Fo i ŋa taa Senegal ka motoolu sarse jee ka naa ke n na petrol stationolu kono. A balafaa warata. Haa. So, n be ali nimbaara baake, nimbaara ali ye wakili, ali la bankoo loŋ, ali be meŋ kaŋ kuu betoo loŋ, ali niŋ moolu ye kafu ɲoo ma, n bee na bankoo funtindi ɲiŋ nambaroo kono. Assalamu alaikum. Yoo, Uncle Amadou Sane, abaraka, abaraka, awa UDP Soninkara, awa keyani Amadou Sane, UDP na noxondi na simbanta sereda kumpadi, Gambia noxondi anta sereda kumpadi. former finance minister, be pare a yani UDP finance ŋa, ke ŋa ni Oncle Amadou Sané, a ya hagiri digamunu, na xuranden do nang ɲaŋo dangani, hi be ga terene duna di, hi be ga terene Gambia, problème be ga Gambia lenki, Gambia manca kunda ga terene moxo be lenki. Ke yani ta harsa UDP Soninkara xa na tu nanti UDP nko ŋa xa xala. I wa xa seeda, xa ga duruxoto be, xa ga hohoye, xa ga pour Gambia romu ɲaxe ŋuɲini, xa ga duruxoto no parti ke da, xa ga hinu dabarini parti ke di, UDP nko ŋa su seeda. Awa, ke yani harsa, xoro na duruxoto, o na wakile, o na harsa, o na UDP rago kittun pillindi. Awa, ke yani UDP Soninkara président Alaji Momo Waja Sise, vice président Alaji Momo Nene Konnate, UDP Banjul chapter Aswani. Awa, ke yani wari Oncle Amadou Sané bange ɲayi. Awa, xa sunu warini, watini xa da duruxoto be dabari. Ali ŋi da siri siri, a da xurandin do ɲaŋo dangani hi gabe xayi, UDP Soninkara noxon di. Awa, ke yani xa na wari, xa mare me ke yani ke ŋa ni Sambu Kamara, xa na wari. Niŋ Gambia ye ɲilu tu je, woto a munta ko daal m be n faŋ toora la le. Kaatuŋ ɲilu te banku sambalaalu ti. Ali la motorcycle-olu fele, saayiŋ taata 600, i ko haa motorcycle kutoolu. So, niŋ mansa be ɲiŋ siifaa laa la moo bee kaŋ, bankoo kaŋ, ate kuu bete baara la moolu ne. Senoo bundaa ma wo faasa. A be jambandoo ke la ali wuli fula. Silaŋ atelu ye a miira ko wo mu mansa kendoolu. Ali ŋa bulu koloto bula ɲilu nooma. Tuluŋ niŋ fenko, doŋ bula i nooma. Ŋa soobeeyaa ɲitandi i la ko i be meŋ na, a maŋ beteyaa. I be tiɲaaroo meŋ na, bankoo moolu maŋ lafi a la. I ka koleyaa doroŋ ne lafaa moolu kaŋ. I be juloolu meŋ taa la, banta juloolu be jurumariŋ ɲoo kaŋ fo silaŋ, i faŋolu le meŋ, hema, 88 billion dalasi. He, wo jooroo maŋ ke caahaŋ ti. Yoo, silaŋ ntelu ye a tu je almost ye a double le. Wo bataa bee bi naa atelu le kaŋ, ali la marsewo to, ali la baluuɲaa to, ali la karambuŋ to, lopitaanoo, kuu buka fo wo to. Yoo, Oncle Amadou, a barka, ŋa i la kumakaŋolu moyi UDP Soninkara, i ye meŋ fo a kummayaata le. Bari ɲininkaari kiliŋ ne be n bulu, lafita ɲininkaroo la. Gambia saayiŋ, Gambiyankoolu moo jamaa, because nte faŋo la kafuɲoomaalu niŋ moo jamaa ka diyaamu, i la kontineeroolu i ka wo jindi naŋ Senegal. Moo jamaa ka a la motoolu naati Senegal la pooroo to. So, ɲiŋ muŋ ne ye wo saabu, anduŋ Gambia nuŋ to, ntelu ye meŋ loŋ Gambia la kuwo to, nuŋ to Gambia ɲiŋ bankoolu bee, Guinée Conakry, Guinée Bissau, Senegal, wolu bi ka naa marchandise taa le, i la bagaasolu ka ɲaa Gambia la pooroo to. Bari saayiŋ Gambia la ka taa bagaasoo jindi i la wandi pooroo to Senegal, ka taa a la kontineeroo jindi le, walla niŋ motoo be i bulu, i bate la, a be jii la Senegal le, wo tuma i si a naati Gambia. So, government la lanfulayaa ye wo le ke baa, walla muŋ ne ye wo ke? So, moolu moo wanda salo, wo ye moolu batandi baake. Bakari ite, boto ite mu former finance minister le ti. I ye a loŋ ne, i ye finance le karaŋ. I ye a loŋ ne muŋ ne be keriŋ. So, ɲiŋ mancakunda ka taa ɲaameŋ na, so, a ye moolu jaahali. I ye domandiŋ fo moolu ye wo to. Niŋ mbaara baake. A ye a loŋ pooroo, Gambia la pooroo boko doroŋ bankoo jusoo le mu. A ka moolu balundi baake, na feŋolu bee ka naa pooroo le to. A kummayaata bankoo ye baake le. Bari hani samatoo meŋ be a duŋ na fo ŋa a naati. Maanoo meŋ be a domo kaŋ, niŋ 100 wo 130 bee ka naa le. Sukuroo bi naa la, marsandisoolu bi naa la, motoolu bi naa la. Woto pooroo kummayaata bankoo ye baake. Biriŋ nte be finance, pooroo la dookuwo, pour ka a dadaa, a ye ke ko saayiŋ duniyaa pooroolu be ɲaameŋ. Wo mu n na soola baa le ti nuŋ. Niŋ World Bank moolu aniŋ IFC moolu ye a dookuwo ke. So, n taata le fo Dubai Port, Balore, aniŋ doo bi jee Philippines, wolu bee ye interest soto ko i be naa dookuu la. Aduŋ i te moolu feŋ ke la, mansakundaa te feŋ ke la jee. Itelu le be a depansoo bee ke la. Pooroo si beŋ, dookuwo si tariyaa, moolu la container niŋ a naata, Instead of i ye kari kiliŋ ke puru ka container kiliŋ bondi, a be ke la le doroŋ i ye naa tili kiliŋ fenkoo i ye a bondi. Wo planoolu bee keta fo niŋ wolu naata, wolu ye i la report foloo naati. Bari Barrow niŋ a la Minister of Works noo, wolu le balanta. Haa, ntelu te ɲiŋ taa la, ntelu te ɲiŋ ke la teŋ. A maŋ kuwolu bo ɲoo to. Silaŋ fele, biriŋ ntelu bota jee, saayiŋ sanji 6 fele, port kiliŋ maŋ dadaa. A fo tiɲaaroo. Suuɲaaroo meŋ doroŋ be ke kaŋ jee. Million, million be fo la doroŋ. Moo buka feŋ moyi jee. Ate be deeriŋ wolu kaŋ. You know, tiɲaaroo be ke la. Craneolu fanaŋ, a bee tiɲaata. I ko i labanta crane kiliŋ ne luwaasi la moo doo bulu jee, meŋ ka feŋ ke. Wo ye a kendi niŋ containerolu naata, puru ka i bondi kuluŋ kono ka a naati poroo kono, a ka tardewo taa. Moolu la containerolu ka lookuŋ 3, kari kiliŋ ki jee, i buka a bondi noo. So, niŋ meŋ sonoyaata moolu bulu, bankoo moolu bulu, i ye taa Dakar. Tili dantaŋ doroŋ, i la container i ye a funtindi, i ye a bulandi truckoo kono i ye a naati. A sonoyaata Gambianoolu bulu fo, you know, tana wo tana ti jee. So, wo ye a kendi saayiŋ, i ka meŋ fo, niŋ i be taa Senegal, fo i ye CFA le taa. CFA bii a taata joli? 500 aniŋ feŋ. Dalasi 10, dulaa doolu bi jee i fo a ko dalasi 20. Puru wuli kiliŋ. A simentoo juubee a taata ɲaadii. A taata fo biriŋ 350, a seleta fo 400. Dulaa doolu to a tambita 400. Yoo, niŋ i la kodoo boyita, wo ka ɲiŋ toora siifaa le laa i kaŋ. So bankoo moolu. Yoo, UDP Soninkara, Uncle Amadou Sane, saayiŋ i be meŋ soto la puru ka a fo i ye, i si a fo n ye, so, because ite mu moo meŋ ti, i ye kuu jamaa i ye a loŋ ne. Yoo, UDP Soninkara, i lafita i ye diyaamu UDP Soninkara la page-o to. I la diyaamu kawo moyi. So, i si meŋ fo la i ye bankoo la kuwo to, aniŋ party la kuwo to, aniŋ meŋ be taama kaŋ. Yoo, Uncle Amadou, bisimilla. Assalamu alaikum. UDP Soninkara, m be ali kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋ bee la. M be ali niŋ baara la, ali be dookuu kendoo meŋ na bankoo ye, partiyo ye, ali la dimbaayaalu ye. Kaatu moo wo moo loota UDP ye, i loota bankoo le ye, i loota Gambia le ye, i loota i la dimbaayaalu le ye. So, ali la dookuwo, a ye ɲaaboo, ali niŋ baara, ali niŋ baara, ali niŋ baara. Bari kuu le mu, a maŋ ke tili kiliŋ dookuwo ti. Niŋ i lafita i la bankoo la, feŋ wo feŋ funtita jee, i ɲanta loo la le, i ye tara looriŋ kunkee, i kana soŋ tiɲaaroo ye duŋ jee. Aduŋ bii, ŋa Gambia je ɲaameŋ, tiɲaaroo le warata dadaaroo ti mansakundaa la karoo la. Daa wo daa, ali be a moyi la kodoolu be tiɲaa la, kodoolu be tiɲaa la. Mansakundaa meŋ mu, niŋ i ye tiɲaaroo fo, i si a ɲaa kaasi, a buka feŋ ki jee. Ali la Basse bridge-o fele, moolu taata China, daaniroo ke, i ye a naati, i ye a loo, silaŋ, i maŋ feŋ wo feŋ ke fo ka taa caajiroo ke bridge-o to. Bari n si ali ɲininkaa, fo duŋ, Banjul la Denton bridge-o, fo duŋ wo i ka caajiroo ke wo le to baŋ? Niŋ i ko maintenance, ŋa a miira wo le la maintenance-o be koleyaa la Basse taa ti. Wo le warata, wo double lane, wo le be tambi la Basse bridge-o le ti. Jannah fanaŋ Kerewan, moolu ka cross jee le, a buka joo. So, Sankule Kunda bridge-o bi jee le, a buka joo. So, muŋ ne ye a kendi a be Bassenkoolu joorindi la, aniŋ tambilaalu mennu bi jee? Ali si a loŋ ko ɲiŋ, a maŋ ŋaniya ɲimmaa soto ali ye. A be taaliŋ taaliŋ le fo la ali ye. Chinese-olu maŋ a fo i ye ŋa a joo, ntelu niŋ wolu maŋ wo contract-o sign. Bridge-o la maintenance, mansakundaa le ɲanta responsibility taa la. Moolu ka i la naamoolu joo le, mansakaa la kodoolu soto kuu doolu to. You know, meŋ maŋ ke ka moolu charge ɲiŋ na doroŋ. So, wo ye muŋ ne indicate, bankoo la comme economy be ɲaameŋ, bankoo la economy boyita le. So itelu faŋ la dapansoo semboo warata soto buloo ti. So i be a buusi kaŋ doobaalu le la silaŋ. Wo le be keeriŋ. Baluwo be koleyaariŋ moolu kaŋ ɲaa wo ɲaa, i maŋ wo la, ka wo kuwo nooma, ka a sooneeyandi moolu ye, i maŋ tara wo ke la. Maanoo daa be sele la, simentoo daa be sele la, ino sukuroolu fele, n na musoo, ntelu la sukuroo banta, n taata ɲininkaaroo. 2300, sukuru bootoo. Feŋ meŋ be nuŋ biriŋ juuna 800, bii wo ye taa fo 2300. Maani bootoo qualité jamaa bi jee 2000 niŋ feŋ. Meŋ dooyaata qualité doolu to wo loŋ 1800 ɲoŋ. Domoroolu feŋ wo feŋ. Simentoo taata fo bootoo 400. Silaŋ doobaalu, ite la income o, i la soto buloo, a maŋ wo yiriwandi. A maŋ business o yiriwandi moolu ye. Fo ka koleyaa laa moolu kaŋ doroŋ. Woto Gambiyanoolu ɲanta n famondi la ɲiŋ koleyaa kono. Itelu duŋ na buloo bee mu tappaleyaa le ti. I si moolu jahasindi ɲoo la, n be a fo la ɲinnu mu ɲiŋ ne ti, ɲinnu mu ɲiŋ ne ti. A bee kuma kenseŋ, puru i ye i bula jee doroŋ, i be tiɲaaroo meŋ na, i ye continue. Aduŋ niŋ Gambiya ŋa ɲinnu tu jee. Yo, assalamu alaikum. UDP Soninkara. Awa kiyani harsa xamare me ke a ɲi lerni xadi. Awa ndo oncle Lamine Mané ga duguta digamunu, ndo oncle Amadou Sané hay digamunu. An ga na tu oncle Amadou Sané ke UDP noxonde, a su wa na tu, Gambia su wa na tu. Because former finance minister ɲa ni, a do UDP nkawo, a droite be de bare, a do Gambia nkawo, mashallah, sere nta Amadou Sané ken konno. Awa kiyani a te xati la hinnan digamu UDP Soninkara. Do droite be ga me, do wakile be ga me, a do hibe ga terne Gambia, a do UDP diga daga na moxo be. Because i wa UDP Soninkara hincu xala, i wa tu UDP Soninkara ga hoy, président, bay président. An ga na kun kota UDP Soninkara, an da UDP Soninkara mo mancu a wasa. Ke i wa tu nanti do droite be ga me i wa seda. Yo, i wa honne, warni honne ko UDP Soninkara xibarendi. A do Gambian ka ko hibe ga terne. Yo, i wa ni digamu ken nono, oncle Amadou Sané, a wa ni digamu barni hoyen kine, a nan digamu. Oncle Lamine Mané, yo, ŋi konton. Aywa, assalamu alaikum wa rahmatullah. UDP Soninkara, o tora suntu. N be ali be konton na baake. Nte le, i ye a fo ɲaameŋ, Lamine Mané, Deputy Secretary, External Affairs and the Diaspora. Ali la katuwolu be meŋ kaŋ, alhamdulillah, n be ŋa a je le, ŋa ali tentu baake, n be ali jayi la. Kaatuŋ patiyo sulata diŋ, patiyo diŋo bee la le, karoo bee la. Mobilisation o, diyaamoo pour campaign niŋ propaganda, contribution olu financially, et cetera. Ali ka meŋ kata fanaŋ moo bee ye a je le. Donc ali, wo le ye a tinna n lafita ka a fo ali ye, ali baraka, ka ali encourage, ali be meŋ kaŋ ali continue a la. Kaatuŋ patiyo ɲiŋ dookuwo be meŋ kaŋ saayiŋ teŋ, jihadoo le mu de. Jihadoo le mu kaatuŋ banku keloo le. Bankoo keloo, pour ka bankoo bondi koleyaa kono, jihadoo le mu pour moo bee. Wo jihadoo duŋ moo bee le ɲanta a daa ke la jee. Alitolu duŋ maŋ tara moo ye kooma wo to. Wo kamma n be ali kontoŋ na ka a fo ali ye ali baraka. Ali baraka, Alamaa Ala ye a sooneeyandi ali bulu. Alamaa Ala ye ali bambandi wo siloo kaŋ. Ɲiŋ bankoo, n bee le be keloo ke la ka a bondi. Niŋ n maŋ a bondi a be tiɲaa la n bee le ye. Wo le ye a tinna ali la katoo meŋ ali be a kaŋ, wo ye moo bee kontaani baake. N be a fo la ali niŋ baara, ali baraka baake, ali continue wo ɲaama, ŋa ɲoo maakoyi. Ali baraka baake, alhamdulillah. Thank you very much, Uncle. Awa, ke ya ni UDP Soninkara, xa da Uncle Lamine Mané, xa da digaamen mugu, a ga da hebe ko UDP Soninkara, i toxo tonten ŋa, i ye xibaaru be no UDP noxondi, i wa suxala, UDP Soninkara ga hoho kamma, UDP nkaaxun do droite do wakile, i ga hoho dabarini UDP xibaaru nde, i wa su seeda. Awa, ke ya ni watini Uncle Lamine, an nan nuwari, an nan nuwari. Assalamu alaikum, UDP Soninkara. O da xa kuɲi, xo tara sunta xa do xame. O da président kuɲi, Alhaji Momo Haja Cissé, bay président ale Momo Nene Konate, UDP Soninkara mo mancu. Ken dangi halle, o hay, o patin xirisuɲa banŋe ŋa, ke ŋa ni Uncle Lamine banŋe ŋa Mané. So, a do Uncle Amadou Sané, o di su hay me kamma yere, Uncle Amadou Sané kan noxondi. Yo, i ti lahi na honne a sedi UDP Soninkara, do droite be ga me, do wakile, a do UDP Soninkara ga wakile be UDP nkaaxun ŋa. Yo, i na honne ko UDP Soninkara xibaaren noxondi, i na UDP Soninkara nuwari, UDP Soninkara ga hoho kamma, i wa tu, i wa seeda. I ye wo keɲandi, i ye wori na puru i na n digaamu, i na honne kono UDP Soninkara xibaaren da do UDP ga daga na moxo be, a do hi be ga Gambia yere. Awa, ke yani xamarenme ke yani ken ga ni Sambu Kamara yi, n pay hoyen kinne a na n digaamu. Yo. Siiɲoo maalu, ali ye ɲoo bali kuwo bee la fo ɲoo koroso. Siiɲoo maalu, ali ye ɲoo bali kuwo bee la fo ɲoo koroso. Lamini ye jooyoo meŋ duŋ, ali ye nte be a fo la le. Lamini ye jooyoo meŋ duŋ, a be a fo la le. Kaatu a wuluuta a kono le. A wuluuta a kono le. A la wuluulaalu. A la wuluulaalu. Wolu saatewo to. Ko wolu saatewo kono. Kabiila saba le bi jee. Kabiila saba wo le bi jee. Bari Kataramboo le taa. Ko bari Kataramboo le taa. I ye senoo ke. I ye senoo ke. Fali ti jee. Fali ti jee. Suu ti jee. Suu ti jee. Hani beeyaŋ buka senoo ke. Hani beeyaŋ buka senoo ke. I la wo senefeŋo. Ko wo senefeŋo. I ke bo wo le to, i ye a bondi saatewo bee daaɲini saŋ wo saŋ. I ke bo wo le to, i ye a bondi saatewo bee daaɲini saŋ wo saŋ. I si jaakaa taa bo. Ko i si jaakaa bo. A si tili 2 sii wolu be a domo la. A si tili 2 sii. I ye mansakundaa dimbaayaalu taa bo. I ye mansakundaa dimbaayaalu taa bo. I ye a domo tili 2. I ye a domo tili 2. Ntelu wo tumoo hani i maŋ tara tulundulaa, dimbaa meŋ be doŋ na n ka a loŋ. Ko hani i maŋ tara tulundulaa, niŋ dimbaa meŋ be luwo kono a be doŋ na, itelu ka wo loŋ ne. A faaɲoolu ye meŋ ke. Ko i faaɲoolu ye meŋ ke. Moo buka i faŋ fo. Moo buka i faŋ fo. Bari ntelu ŋa Kunaate Kundaa seedeyaa wo le la. Bari a keta ate ɲaa la, ate be a fo la jaŋ ne moolu ye. A te taa jiki la. A te taa jiki la. N na kumoo niŋ meŋ ye a soosoo, niŋ i taata meŋ siyaata nte ti, a be a fo la i ye Jawla ye meŋ fo. Ko niŋ meŋ ye a soosoo, meŋ siyaata ate ti, i ye taa a ɲininkaa, a ye meŋ fo, i be sayi la wo le kaŋ. Lamini la dendikoo le mu ɲiŋ ti. Ko Lamini la dendikoo le ɲiŋ ti, ɲiŋ meŋ be a kaŋ, a la diŋolu ye ali saa. Kafu 15, a ye kafu 15 muta Kunkujaŋ. Ko kafu 15, a ye wo muta Kunkujaŋ. A kulliyo keta ɲaa la. A kulliyo keta ɲaa la. A faŋo fele. A ko a faŋo fele, a maŋ a fo a ko. Woto moo fula niŋ i keta hakkilimaa ti, niŋ ali benta siloo kaŋ. Ko siloo kono le kaŋ. Ali te taki la ɲoo la. Ali te taki la ɲoo la. Woto ali ye moo le soto teŋ. Ali ye moo le soto teŋ. Aduŋ Lamini ite fanaŋ ye moo soto. Ko Lamini fanaŋ ye moo soto. Karantaba tundoo kaŋ jaŋ ne mu n dara ti. Tundoo bee ye a loŋ jaŋ ne mu n dara ti. Taboo koto. Taboo koto. Ate le mu n dara ti. N dara diŋolu ka jiyo ke i la booloo kono le, i naata Dakar i ye dookuwo ki jee. Ko i ka jiyo ke i la booloo kono, i naata Dakar i ye taa dookuwo ki jee. Tabakoto diŋo fanaŋ be ɲaameŋ, i ye karaŋo le loŋ. Tabakoto diŋo ye karaŋo doroŋ ne loŋ i la haajoo. Taboo koto karambuŋo jaŋ niŋ diŋo karanta jee fo niŋ a faŋ fuuta. Taboo koto karambuŋo niŋ diŋ meŋ karanta jee fo niŋ i fuuta le bari i naata jee. Woto ko Lamini, ite fanaŋ ye moolu le soto meŋ ye a loŋ ko ali la kuwo bi taa ɲaato doroŋ. Ko Lamini bi taa ɲaato. Kaatu barikoo le bi jaŋ. Ko barikoo le bi jaŋ. Ite niŋ barikoo naata. Niŋ barikoo naata. Wo ke bi taa santo. I ye barikoo tara jaŋ, wo mu santo doroŋ. Nte Barindiŋo le mu a ti. Lamini Bala le bota Jawla Kunda, Barindiŋo. Aduŋ n ka kamma be a la kuwolu le to. Kamma be a la kuwolu le to. Ŋa mennu je n ka wolu le fo. Woto Mama Sabally a barika. A barika. Ali ye a yitandi ko ɲaaninkoolu bii. Alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa kendi ko ŋa ali jayi. Ko Lamin Konate ye meŋ fo, wo le be ke la. UDP be mansayaa la, aduŋ niŋ mansayaata, wo le to Gambia be muru la naŋ jaŋ. Bari dookuwo leŋ, kunuŋ ŋa a fo n ko Barrow, ali ye a silandi santo le, ali ye a yooti le. I ko i be siiriŋ bentewo kaŋ, barumaa be ɲoo kaloo meŋ buubuuta. Muna i be sabati la le baŋ? Wala a ka tara kamfaariŋ doroŋ, a kitiroo ka tara fara la doroŋ. Kereŋolu dammaalu be ɲoo, muŋ ne keta, mansakundaariŋolu bee be UDP le koto. Banjul meŋ be siiriŋ jee, UDP la sindiri moo le Rohey Malick Lowe. Talib be KMC, fo ka taa Basse, Foday Danjo. Woto Ousainou le ɲiŋ mansa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama Barrow titleoo dammaa le be a bulu. Ousainou la mansayaa, yaamari sindoo meŋ tuta jee, wo le ye a ke president ti, kaatu mansakundaariŋolu, wolu le mansakundaa la fondement ti, wolu bee be UDP le. Ali n kana soŋ a ye kadamma de. Aduŋ n kana wo karte fayoo le la. I ko niŋ i ye a je keebaa fuloo be ɲoo mindi la jii kandoo la, sukuroo le bi jee de. Ɲiŋ maŋ ke faamutoo dammaa ti de. Ɲiŋ mu UDP la beŋo le ti. Politique beŋo leŋ, aduŋ m be a ke la politique beŋo le ti, aduŋ m be a kandi la duniyaa bee la ka ali ye a tandi ɲaameŋ ko Ousainou Darboe la beŋo le ɲiŋ ti. Wo le a tinna ɲiŋ faamutoo, a kummaayaata baake. Ali ŋa a muta. Politikoo bi jee, diinoo bi jee, nayaa bi jee. Kaatu, buuɲaa niŋ horomoo meŋ be Kuntiŋ niŋ Saame Karantaba teema, bii wo naasita le baŋ? A lambaata le. Alfaa ye muŋ ne fo jaŋ? A maŋ a fo ko saŋ wo saŋ a bi naa ali kontoŋ na le. Muna alitolu Lamin Konate, a niŋ a baadiŋolu, niŋ ali ye wolu je, wolu be ke la alitolu ye tumarankee le ti baŋ? Woto ɲiŋ ne mu diinoo ti, ɲiŋ ne mu nayaa ti, ɲiŋ ne mu bankoo faŋo la ɲaato taa ti. Wo le a tinna waati sotota, faamuta kuwo moolu lafita ka a ke kuu feŋmaa ti politikoo kono, nte maŋ soŋ a la. Bii Gambia kono jaŋ bii, naata le be politikoo siloolu la. Beŋ te Gambia bii, meŋ fara mansata, a darajata ali la ɲiŋ beŋo ti jaŋ bii. Aduŋ UDP la ɲaato taa le mu ɲiŋ ti. Woto ɲiŋ kuwolu, n si a muta kuu, ɲiŋ beŋo, ali la ɲiŋ faamuto tuluŋo. Ɲiŋ mu daraja baa le ti UDP ye, ɲiŋ mu seewoo baa le ti His Excellency Alhaji Ousainou Darboe ye. Aduŋ n si ali laamaa, n na ɲiŋ diyaamoo meŋ be fo kaŋ jaŋ, mennu be diyaamu, ali la donkiloolu, Ousainou Darboe be i lamoyi kaŋ, i be la, a fele n na telefonoo to, n be a kii la ali ye. Woto ali ye kuu baa le ke jaŋ, meŋ ye a loŋ ko bankoo bee la sooma lem, Ɲaani niŋ Saame. M bee le denta Ousainou la. Bari Ousainou mu alitolu le taa ti. Ntolu bee ka alitolu le maakoyi. Bari n seewoota jaŋ de. Ŋa domoroolu meŋ je jaŋ, ŋa a fo Ajabinta ye de. N ko a ye Ɲaani diyaata, bari Saami fanaŋ diyaata le de. A ko n lafita fitinoo le ke la, a ko Ɲaani niŋ Saami bee mu kiliŋ ne ti. N ko a ye bari i ka n samba Barajali niŋ Sukuta le. I nana maŋ n samba naŋ jaŋ puru ŋa n laa Saame karanta ba? Woto n seewoota baake, n be jiyaatiyolu tentu la, n be i jayi la. Yiriwaa Kafoo musoolu. Wallahi, i ye a loŋ baamaa dindiŋ bi jee, Sali Jammeh. Niŋ ŋa kuu kendoo ke a ye, a ka a fo n ye ko n te duwaa la, niŋ n ko n be duwaa la, n be i baa neŋ na le. Bari n fanaŋ be seewoo meŋ to jaŋ bii, n batu ŋa a fo ali ye, ali abaraka doroŋ. Ali abaraka. N seewoota baake. Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. N be kafoo bee kontoŋ na. N be Konaate Kunda alifaalu meŋ be jaŋ. Konaate Kunda alifaalu meŋ be jaŋ. Mennu be Kuntiŋ aniŋ Kuntiŋ saatewo bee. N be i kontoŋ na. Saame Karanta Ba. Taboo koto. Alifaalu. Alikaali. Alimaami. Ŋa i bee kontoŋ. Ŋa i tentu. Ŋa i jayi. Lamin Konaate ye meŋ fo. Lamin Konaate ye meŋ fo. Ɲiŋ alifaalu ye kumoo meŋ fo jaŋ. Ɲiŋ alifaalu ye kumoo meŋ fo jaŋ. A ye n wasa le. A ye n wasa le. Bari n seewoota le. N seewoota. Ko n si i jansa. Ko n si i buuɲaa. Ŋa meŋ je jaŋ bii. Ŋa meŋ je jaŋ bii. Kabiriŋ kunuŋ. Kabiriŋ kunuŋ. I ye a loŋ baamaa ko luŋ tama naa jiyaatiyo. Baamaa ko luŋ tama naa jiyaatiyo. I ye kuwo bee tu ɲoo ye. Kuwo bee tu ɲoo ye. Fo ɲoo korosoo. Fo korosiroo. Ali be n korosi kaŋ ne de. Baabaa la kumandoo be kuma la. N fanaŋ be ali korosi la. A ko luŋ tama naa jiyaatiyo, kuwo tu ɲoo ye fo bee korosiroo. N be korosi la. I fanaŋ be korosi la. Bari ŋa alihaaloo meŋ je jaŋ. Ŋa alihaaloo meŋ je jaŋ. A ka alihaaloo meŋ je jaŋ. A ye n seewoo baake. A ye seewoo. Alhaji Ousainou Darboe. Alhaji Ousainou Darboe. A kanoo. A niŋ a la buuɲaa niŋ horomoo meŋ be jaŋ. A ye n seewoo baake. I ko niŋ i takita yirikuntoo la. A ko niŋ i takita yirikuntoo la. I ye sanoo tomboŋ. I ye sanoo tomboŋ. I buka sanoo jiibee. I ka yirikuntoo jiibee. Lamin ye meŋ fo jaŋ. Aniŋ n na alifaalu. N na alifaalu ye meŋ fo jaŋ. Ye meŋ bee fo jaŋ. Ye meŋ bee fo jaŋ. Wo lem kenoo. Wo lem kenoo. Ousainou Darboe la kenoo lem. Ousainou Darboe la kenoo. Buuɲaa. Buuɲaa. Ousainou la buuɲaa lem. Ousainou la buuɲaa lem. Ntolu le fanaŋ mu Ousainou la dindiŋolu ti. Ntolu le fanaŋ mu Ousainou la dindiŋolu ti. Gambia. Gambia. Aniŋ Gambia ye banta la. Aniŋ Gambia banta la. I ko baa jiki nte bamba ti de. Woto baa jiki nte bamba ti de. Bari a kandaa koleŋ ne mu a ti de. Bari a kandaa koleŋ baa le mu de. Lamin Konaate mu Ousainou Darboe ye kandaa koleŋ ne ti de. Lamin Darboe Ousainou Darboe la kandaa koleŋ baa ti de. Aniŋ Lamin Konaate be dookuwo meŋ na. Lamin Konaate be dookuwo meŋ na. UDP ye. UDP ye. Gambia ye. Gambia ye. A maŋ moo kumpa. A maŋ moo kumpa. A maŋ pusaali. A maŋ pusaali. A maŋ naafaa. A maŋ naafaa. A be wakiiliriŋ. A be wakiiliriŋ. Aduŋ a ye meŋ fo jaŋ. Aduŋ a ye meŋ fo jaŋ. N laata wo la. N laata wo la. Ko UDP. UDP. N be mansayaa soto la ɲiŋ bankoo kaŋ. N be mansayaa soto. Allahu Akbar. Inshallah. Inshallah. Aduŋ niŋ wo keta. Aduŋ niŋ wo keta. Woto le Gambia be muru la la Gambia yaa to. Gambia be muru la noo to. Bii tiloo. Bii tiloo. I ko essence te ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani. Adama Barrow, ali ye a moyi, a maŋ malu, a maŋ sila. A maŋ sila, a maŋ malu. A ye kumakaŋo fintindi. A ye kumakaŋo fintindi. Journalistolu daa la. Journalistolu daa la. Ko Gambia motoolu ye taa Senegal. Gambia motoolu ye taa Senegal. Ye taa essence o taa jee. A maŋ tara politique kuma fo kaŋ de. A maŋ tara politique kuma fo kaŋ de. A niŋ a la GRTS ye a fo le. Newspaper yolu ye a fo. Meŋ be keeriŋ faŋ a bi jee le. Barrow ko Gambiyankoolu ye taa Senegal. Gambiyankoolu ye taa Senegal. Ye essence o samba naŋ. Ye essence o samba naŋ. Nte faŋo la motoo meŋ be m bulu jaŋ bii. Ate faŋo la motoo meŋ be a bulu. N niŋ a te futa la noo Kombo. A niŋ a te futa noo Kombo. Feŋ te fo essence ntaŋ yaa. M bi taa le fo Farafeɲe. A bi taa fo Farafeɲe. Ŋa essence o ɲini jee. Essence o ɲini jee. Ali hakiloo be a ma le baŋ? A ko ali hakiloo be a ma le baŋ? Adama Barrow taata Tubaabudu. Adama Barrow taata Tubaabudu. Waatoo n na alifaa barakariŋolu be mansakundaa kono. Waatoo n na alifaa barakariŋolu be mansakundaa. Meŋ keta Lamin Dambundi Bati, Ala maŋ kafanke la ye. Amadou Sané ɲolu. Amadou Sané ɲolu. Bankoo bee jikoo faŋ Ousainou Darboe. Tubaaboolu ye kodoo laa ɲoo kaŋ. Tubaaboolu ye kodoo meŋ laa ɲoo kaŋ. Meŋ siyaata biliyoŋ 1 niŋ talantee ti dolaaroo to. Meŋ siyaata miliyoŋ 1 niŋ talantee ti dolaaroo to. I ko Gambia la maakoyiroo. I ko Gambia la maakoyiroo. Wo kodoo. Wo kodoo. A dunta mintoo le? A dunta mintoo le? Barrow maŋ jiyo dii noo alitolu Ɲaani Saame musoolu la. Ali la meŋ na. Barrow be ali la haaju le topatoo la noo. Awa, a te a topatoo la, ali ye a Adama Barrow aniŋ a la kereŋ kafoo, i maŋ, meeroo, n soŋ ŋa continuer doroŋ. I maŋ tara kuu to jaŋ i faŋolu la poosoo koolaa. Alitolu le ye Barrow mansayandi. Alitolu le ye a haaɲindi. Kaatu waatoo ŋa a miira, ŋa a moyi kabiriŋ ŋa naata jaŋ Saame Karantaba jaŋ faŋ. Kantarilaalu, i maŋ loo a la daa dammaa to de. Hani m be i doo to i loota jee le. Kaatu a buka haaɲi. Ali ye a jiyaa buŋo meŋ to, i ko i ye n jiyaa wo le to. Wo buŋ kiliŋo lem. Bari mennu ye a jiyaa, wolu la foroyaa be a nooto le de. Alitolu meŋ ye a buuɲaa, ali la foroyaa be a nooto le. Bari Ala maŋ ke fisiriwale ti. I ye kuu wo kuu ke, a ka i joo wo la. Ŋa seewoo meŋ tara jaŋ, ŋa alihaaloo meŋ tara jaŋ, ŋa kallankeeyaa meŋ tara jaŋ. M maŋ tara politique kuma fo la. Seewoo meŋ be jaŋ bii, Saame Karantaba, a maŋ tara Mankaman Kundaa.